Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ hui ve nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ September pa 28 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, Laˇ hoꞈ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 13 hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ-oˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ i ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ cawˬ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, venˇbaˆ htaꞈ meh chaw chi teˇ hpaˍ hk'e ceh ceh te gaˇ ve le. Chi hk'e ceh ceh te chehˇ ve le. Taˇ te k'oˆ ve htaꞈ k'o te chehˇ ve le. Chaw yaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve taˇ te k'oˆ ve htaꞈ k'o te gaˇ ve. Oˇ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ fiˍ te ve teˇ hpaˍ te jaˇ le hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˍ maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ hui yaˇ fiˍ te k'o naꞈ k'aꞈ peu taˇ te, uˉ meh uˉ g'a uˉ meh k'awꞈ te, chaw mawˬ kuiˬ awˬ taˇ te, maˇ mawˬ kuiˬ awˬ te k'oˆ gaˇ ve naˉ hteˇ k'o le. Haiˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ chaw mawˬ kuiˬ awˬ maˇ te leh, maˇ mawˬ kuiˬ awˬ te k'o hpehꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ mawˬ dawˇ k'o, venˇbaˆ g'a hteꞈ g'aꞈ te chehˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve maˇ sha ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ tehꞈ maˇ dawˇ leh g'a te ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, paw la sha la gaˇ jaˇ ve pa taw, paw sha la tuˬ awˬ pon venˇbaˆ htaꞈ venˇbaˆ tehꞈ maˇ mawˬ leh venˇbaˆ te chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, bon te to te k'o baˆ k'aw to hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ maˇ jaˇ ve lehˬ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, venˇbaˆ chi teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hpehˇ daꞈ leh, venˇbaˆ chi i k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ-oꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehˇ-oˆ. Venˇbaˆ hpehˇ-oˆ, hpehˇ-oˆ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehˇ-oˆ k'oˆ le, G'uiˬsha ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve pa taw ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ lo shehˆ maˬ pehˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ve teˇ maˬ lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui hk'a hpehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ hpehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui hk'a hpehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hpehˇ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ geh jeˬ cha maˇ jaˇ ve htaꞈ ponˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, jeˬ a ciˉ cha ve chaw htaꞈ maˇ ponˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, jeˬ maˇ ponˬ ceh ceh, yawˇ ve yehˬ, yawˇ ve mawˇ jeˬ, yawˇ ve yawˇ awˬ to kaꞈ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ka jaw mehˆ laˇ. Chi pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ tuˬ nawˬ awˉ lawˉ peuˬ shu htaꞈ venˇbaˆ g'a hpehˇ ve, shu hpehˇ laˇ ve nawˬ taˇ lawˬ. Nawˬ awˉ lawˉ peuˬ shu venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve le k'oˆ ve chi aꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn kaꞈ shehˆ maˬ k'awꞈ cawˬ ve. Teˇ maˬ chaw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve pa taw yoˬ. Ca g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve, awˬ suhˍ hk'e nyi ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ vaˇ meuˇ hk'a shuˍ hpu la tuˬ, yawˬ mvuh hk'a shuˍ hpu la tuˬ tsuhˇ hpu laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 118 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 103 awˬ tawehˉ 3 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Liꞈ hpu suhˉ teˇ k'oˆ lo hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ lawn tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve le k'oˆ ve na nyi hkawˇ, yawˇ hk'awꞈ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ chaw chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ taˍ ve law. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ tehꞈ tehꞈ k'oˆ ve law k'o, venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ g'a hpehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi ve ngaˬ hui awˬ pon teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw venˇbaˆ g'a k'awꞈ hpehˇ daꞈ tuˬ le k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve chaw chi awˬ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ shuˍ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, Iˉsawˇ geh lo Yaˍkoˆ laˬ leh, Yaˍkoˆ yawˇ venˇbaˆ htaꞈ lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsawˇ yawˇ venˇbaˆ htaꞈ, Iˉsawˇ chi Yaˍkoˆ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, ngaˬ nyi paˍ k'oˆ leh, behˇ k'oˆ leh bon nawˬ piˇ htaˇ, a loˉ G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve chaw teˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ lehˬ, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ mehˍ. Shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Chuˇ nuˬ buiˇ nuˬ le, nyi ma k'awꞈ nyi ma k'ai, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ k'o, Yoˇsehꞈ leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ teˇ geh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ Daˍviˆ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui g'aꞈ yuˬ leh maˇ g'a k'o, ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ lawˬ hkawˉ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ teˇ hkui teˇ hkui te mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ loˆ a ve teˇ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 60 awˬ hk'aw lo Saˍteˍhpanˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ to htaꞈ shu haˉ pui baˬ piˇ ve g'a hkanˍ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ kaꞈ, chaw haiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ haiˬ te piˇ chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hui maˇ shiˍ leh te ve yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, teˇ maˬ awˬ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ aˬ htoꞈ ma taw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve leh venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, venˇbaˆ maˇ hpehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui hkeun ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ le. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o, ngaˬ hui hkeun ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hpu taˇ hpu luˬ te ve, tuˉ tanˇ ve, bon te ve, bon ca ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ te-a k'o, oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ cuˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a, teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ bon cawˬ kuiˬ lo maˇ k'ai, maˇ gaˬ. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ ngaˬ hui te ve kanˉ chi awˬ bon g'a ve law. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o hkeun ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ beh taˍ tuˬ, faˉ taˍ kuiˬ, ca hpaw baꞈ g'a kuiˬ awˬ ti teˇ ti kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. Aˉ nyi te aˉ ve kaꞈ shiˍ ve, yaꞈ nyi te aˉ ve shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi te tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ ca beh ca faˉ maˇ g'a. G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo keu laˇ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'oˍ laˇ g'a tuˬ kanˇ paˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ geh cawˬ taˍ ve. Chi pa taw, venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ chehˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ chaw, yawˇ htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ mehˆ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ ponˬ chehˇ ve. Venˇbaˆ teˇ ceuˬ taˍ ve k'o, ngaˬ hui nyi ma nyiˉ ve, nyi ma hk'aw hawˉ beuꞈ hawˉ taˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ dawˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ hpehˇ baˬ piˇ-a k'o, hk'a peu-eˬ k'awehˇ lawˬ-ehˍ k'ai ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw lo shaˍsaˍnaˍ kanˉ ca te tuˬ awˬ pon, bon maˍ baˬ saˍ laꞈ hkawꞈ g'aˇ htaꞈ k'ai peu ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hui tiˇ caˇ shiˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bon maˍ paˍ shaꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ shiˍ, bon maˍ paˍ shaꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ shiˍ leh, Aˍfriˆkaˆ awˬ hawˉ mvuhˇmiˬ lo teˇ taw lo k'ai leh bon ca k'awꞈ maˍ ve yoˬ. Hkeuꞈ jaˇ, tuꞈ hkanˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ pa taw Aˍfriˆkaˆ chaw naˆ teˇ hpaˍ nyi ma pa la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ g'a shonˇ k'ai ve chi aˬ htoꞈ ma le. Yawˇ ve yaˇ paˍ lehˬ, liꞈ maˇ shiˍ htaˇ maˇ shiˍ leh Aˍfriˆkaˆ teˇ hpaˍ chaw hk'a shuˍ-ehˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ k'ai taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yawˇ g'a piˇ ve awˬ hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e awˬ hpfuhˇ g'a piˇ kaꞈ, shaˍsaˍnaˍ kanˉ te ve saˍ laꞈ ma lonˉ chi nyi ma maˇ luˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ venˇbaˆ g'a ponˬ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ awˬ to venˇbaˆ g'a ponˬ ve hk'e, shu venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve leh venˇbaˆ taˍ daꞈ ve k'oˆ ve, chi ve nyiˇ maˬ ngaˬ hui awˬ kaˬ lo cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ uiˍ la cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a taˍ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, a shu htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, venˇbaˆ taˍ taˍ ve teˇ ceuˬ ceuˬ ca cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ piˇ loˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve chaw ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ shuˍ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve lawˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve leh G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, yehˬ tcuhˉ maˇ k'aw taˍ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, kanˉ te geh g'a te ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve pa taw ngaˬ hui nyi cha nyi yaꞈ kuiˬ cawˬ leh venˇbaˆ taˍ taˍ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw hpehˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Mawˬ maˇ g'a pa taw maˇ faˍ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve leh meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve htaꞈ tanˬ leh taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, caˇ tuˬ te hawˇ ve, naˬ gu ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ, teˇ nyi ma te ve awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi te ve awˬ g'aˇ peuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve ca ve g'aꞈ ve leh kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw teˇ geh g'a chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw yuˬ leh henˇ yuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ ca leh htehꞈ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te leh kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ ve hk'e, dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'e, canˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htehꞈ hk'awꞈ leh ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ hkawˇ lawˬ hkawˇ hkawˇ maˇ biˇ maˇ lawˬ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ taˍ sheˍ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ.